Kơkuh kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng, hrơi anai, hrơi rơma, amăng thun đăo 40 hrơi bơyan tal dua. Tơma hră ơi Matthêô črăn 21, glông 33 truh pơ 45. Anai tơlơi pơkă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀing gih hmư̆ bĕ sa tơlơi pơhmutu dơ̆ng. Hmâo sa čô pô lŏn anŭn, ñu pla ha blah đang phŭn boh kơƀâo, ñu bư̆ pơgia jum dar amăng lăm ñu klơi anih juă boh pơtâo, hăng pơdơ̆ng ha boh kơnŭn wai. Ñu jao brơi đang kơ ƀing pô apăn bruă, laih anŭn ñu nao pơ ataih. Lơ̆m jĕ bơyan pĕ boh, ñu pơđar ƀing ding kơna ñu pơ ƀing apăn bruă kiăng kơ tŭ boh troh. Samơ̆ ƀing pô apăn bruă mă ƀing ding kơna, taih ha čô, pơdjai ha čô, glăm boh pơtâo ha čô pơkŏn. Pô anŭn pơđar ƀing ding kơna pơkŏn lu hloh kơ ƀing mơ̆ng blung dơ̆ng. Samơ̆ ƀing pô apăn bruă ngă kơ gơñu tui anŭn mơ̆n. Tuč rơnuč, ñu pơđar ană ñu laĭ reh: Gơñu amra đup kơ ană kâo. Samơ̆ lơ̆m ƀuh pô ană, ƀing apăn bruă laĭ tơdruă ñu: Anai pô či djă kông ngăn tha, rai pơdjai ñu bĕ ta, hăng ta amra hmâo kông ngăn ñu. Ƀing gơñu mă pô ană glăm pơ gah rơngiao, đang hăng pơdjai hĭ. Hơnŭn lơ̆m pô đang rai, hơgĕt ñu amra ngă kơ ƀing pô apăn bruă anŭn? Gơñu laĭ glaĭ: Ñu amra pơrăm ƀing mơnuih sat anŭn, jao đang kơ ƀing pơkŏn mă bruă. Ƀing pô amra pơdjai pơglĕ boh troh kơ ñu djơ̆ bơyan blan. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing gih aka ƀu pơđŏk mơ̆ hă amăng hră hiăp Adai: Boh pơtâo jing ƀing ngă sang glăm lui, jing boh pơtâo phŭn. Anŭn yơh Khua Adai, bruă Khua Adai hling hlang biă mă ƀơi mơta ƀing ta. Yua anŭn kâo laĭ kơ ƀing gih, amra mă đuaĭ bĕ dêh čar pơtao anai mơ̆ng ƀing gih, hăng amra brơi kơ sa khul mơnuih ba glaĭ boh troh. Hmư̆ dŭm tơlơi Yêsu Khua pơhmutu anŭn, ƀing khua hơduah hăng ƀing pơčơlah thâo krăn ñu či laĭ kơ gơñu yơh. Gơñu sem kiăng kơ mă ñu, samơ̆ dŏ huĭ kơ ană plơi pla, kơyua dah ƀing ană plơi pla hăng ñu kar sa čô pô ba hiăp Adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Tui anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ta hmư̆ hră hiăp ơi Matthêô ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo ƀuh dŭm tơlơi pơhmutu tui anŭn. Anŭn yơh, mơ̆ng phŭn blung jing či laĭ Yêsu Khua ñu pơhmutu tơlơi hiăp mơ̆ng Ama Adai, ñu pơhiăp mơ̆ng tơlơi hiăp mơ̆ng Khua Yang Adai brơi. Yua kơ dah tơlơi pơhmutu anŭn amăng ană mơnuih ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Yua kơ dah lơ̆m pô ñu brơi pô apăn bruă laih ngă amăng đang phŭn boh đang boh kơƀâo ama, ñu jao brơi, či laĭ Yêsu Khua pô yơh. Samơ̆ ƀing ta ană mơnuih, tui anŭn yơh ta thâo rơañ kơ tơdruă, huĭ kơ hmâo ngăn, huĭ kơ hmâo gơnam ană mơnuih ta. Anŭn ñu tơlơi pơhmutu kơ tơlơi hơdip ta tŏ rơnŭk anai. Tơdah lĕ ƀing ta hmâo amăng sang anŏ, hmâo ƀing tha, hmâo gơnam, driăm gơnam kông ngăn lu, ñu amra pơdjai hĭ đah mơ̆ wai kông ngăn tha. Tui anŭn mơ̆n, ană mơnuih ta, ta pơmĭn glaĭ, kiăng ta thâo hơdip hiam, hơdip klă. Đah mơ̆ Yêsu Khua ñu laĭ kơ ƀing ta kiăng thâo djă kơjăp dŭm hiăp Adai anŭn. Kiăng ƀing ta thâo, yua kơ tơdah ƀing ta ană mơnuih ta, ta ƀrưh ƀhiah, ta hơngah lui, ta tlam lui, ta pơdjai hĭ ană Khua Yang Adai. Tui anŭn mơ̆n rơnŭk anai ta ngă bruă soh sat ƀơi anăp Khua. Lơ̆m ta tơlơi soh sat ta, ta hơblŏk glaĭ bĕ, ta đaŏ gưt bĕ kơ Ama Adai, đah mơ̆ thâo čơkă tŭ ană Ama Adai jing kông ngăn kơ amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ta iâu laĭ bĕ kơ tơdruă ƀing ta, đah mơ̆ thâo khăp kơ Khua Yang Adai, ƀu hmâo rơañ kơ tơdruă, ƀu thâo ƀrưh ƀhiah kơ Khua Yang Adai. Anŭn kiăng thâo khăp nao rai. Tơm tơlơi anŭn Yêsu Khua ñu pơhmu tô amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Yua kơ tơdah ană Khua Yang Adai ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai kiăng kơ pơplih amăng tơlơi hơdip. Anŭn yơh amăng tơlơi hơdip ƀing ta kiăng thâo ngă tui hăng bruă hiam, bruă klă Khua Yang Adai kiăng kơ ta thâo gưt hăng bruă Khua Yang Adai ñu jao brơi puh kơđăng, phun kơƀâo wai đah mơ̆ pla. Anŭn yơh kiăng ƀing ta thâo kĕ phĭ tơguan yua kơ lu wơ̆t ñu mơit rai ding kơna ñu truh pơ ƀing apăn bruă hăng Khua Yang Adai phat kơđi kơ Khua Yang Adai, Khua Yang Adai kĕ phĭ dŏ tơguan samơ̆ ƀu dŏ tơguan nanao ôh. Truh pơ hrơi anŭn ñu amra phat kơđi kơ ană mơnuih. Kiăng kơ ƀing ta thâo lui hĭ tơm tơlơi soh ta đah mơ̆ ataih mơ̆ng tơlơi sat tơlơi riăm đah mơ̆ huĭ kơ Khua Yang Adai phat kơđi kơ ană mơnuih ta, ta thâo ngă tơm tơlơi hiam bĕ. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta ngă tơlơi soh sat ta hơblŏk glaĭ bĕ. Djơ̆ yơh amăng blan 40 hrơi 40 mlam Yêsu Khua đah mơ̆ ta kĕ phĭ añ tơnap hrŏm tŏm Yêsu Khua đah mơ̆ dŏ hrŏm hăng Khua Yang Adai nanao. Đah mơ̆ adơi mơ̆ agaih amăng pran khăp Khua Yang Adai. Bơni hăng pơpŭ pơang kơ Khua Yang Adai.